Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 15 tarík Februari 2025, cónibaror hóbor, ARC News. Hóboror surhi. Arjentinar kuthor fáisala militari zimmadar ókkolore dóribar. Arkanor Mimba cóoror perecani, Rohingyar gór fura luksán. Arkanor Aikkaf cóoror Rohingyar perecani militari kaunsilor bora zuri. Kemor Rohingyar perecani, dhaáriya biyaram loi gura fuaindor luksán. Arkan raijjot din din boni zargói refuji. Hóboror tofsil. 2016-2017 máde Arkanor wotoni decitta Rohingya musolman ókkolore militari Mog Borma mili zuliyóre jenosaid gorónor zoriya 10,000or uore Rohingya ókkolore Arkanor zobinor uore cóhid gorí baade lak lak Rohingya ókkolore begór banai félai baade bout Rohingya ókkolore házai félai diyó asé. Militarir torfóttun Rohingya koumor uore koum hótom karwai jenosaid goijjé dé yíanolla buliyóre 2019 máde Rohingyar dhái brokor zimmadar janab Mastor Thung Insafor torfóttun tíyaiyóre nizor koumor hók faibolla buliyóre Arjentinar kuthor máde kes kúliyóre aiccé dé íba máde sóiyi torof loi lamba thaim foijjonto bisar yían soilte soilte 13 tarík Februari 2025or hálotor máde militari zimmadar Min Aung Hlaing oddú, dui lombor zimmadar Suu Wing oddú, aró 23 zon zimmadar ókkolore dóribolla buli Arjentinar kuthóttun waring nelai diyóre aiccé dé yíanore brokor zimmadar janab Mastor Thung Insafor torfóttun statement só elan goríyóre aiccé. Arkanor wotoni decitta Rohingya musolman ókkolore jenosaid koum hótom karwai goijjé dé yíanolla buliyóre Arjentinar kuthóttun militari zimmadar Min Aung Hlaing oddú aró 23 zonore dóribolla buliyóre waring nelai diyé dé yíanore yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana lamba thaim foijjonto Rohingya ókkol musibotot asé dé yíanolla buli Rohingya ókkole sóiyi bisar faibolla dó sóiyi hók faibolla buliyóre e torika loi ham gorí zadde hoiyóre yó Arjentinar kuthor uggúa loiyaror torfóttuno elan goríyóre aiccé. Lamba thaim foijjonto Rohingya ókkolottún kemor máde yó musibotor samna gorí aá foredde yíanoddú Arkanot baki asé dé Rohingyar uore yó din din musibot jenosaid ókkol óiyore aiyédde yíanore yó brokor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Arjentinattún sóiyi torof loiyóre Rohingya bisar bade e torika loiyóre ham gorí zaibo dé yíanore elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana ICC, ICJ ttúno joldittú joldi sóiyi bisar goríbar rasta dóronnan becá zoruri hoiyóre yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé brok riport. Arkanor Mimba cóoror máde asé dé Rohingya musolmanor fara ekkánor máde asembit oin dóronor zoriya gór sárigan zori luksán óiye dé yíanore Western Newsor máde lekíyore aiccé. Februarir 13 tarík házinno 5 baijjé dé thaimor máde oin dóriyore gór luksán óiye dé óiye, boro uggúa haijja yó luksán óiye dé yíanore elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Mimba cóorot accíl dé Mog bagi ókkolóddo decitta farailla ókkole mili zuliyóre 5 bazer hálotor máde oin nifai faijjé hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Mimba cóorot asé dé musolman ókkol din din perecani ar musibotot asé dé asé. Oin dóriyore yó górgin furi luksán ói zargói hoiyóre yó Mimba cóorottún becá beci perecanir sáte elan goríyore aiccé dé yíanor fúañtiyana decitta ettefak gorí táki faribólla buliyóre Mog bagir torfóttuno ham gorí zar hoiyóre yó elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Western News riport. Arkanor Aikkaf cóorot asé dé Rohingya musolman ókkol ehónor thaimor máde din din perecanit ar musibotot asé dé yíanore Aikkaf cóorottún perecanir sáte Rohingyar hórkoti goiyé ARC Rohingya midiyar máde riport diyóre aiccé. Militari kaunsilor torfóttun din din Rohingyar fuain ókkolóre borazuri militari hamot gólaibolla kucíc gorí aiyédde yíanor fúañtiyana militarir torfóttun torfóttun Rohingya dó Mogor bútore ar mottayó boro fosad ókkol tuli dibolla buli kucíc gorí aiyédde yíanoré yó Aikkaf cóorottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana házaror uore Rohingya ókkolóre 2024-or hálotor máze military torfóttun military training diyé dé ítara borazuri góliyoré ham gorá foijjé dé yíanoré yó Arkanottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana ehónor thaimor máze yó borazuri military hamot gólaibolla bóliyoré Rohingyare gorí aiyédde yíanoré perecanir sáte elan gorí aiyédde yíanor fúañtiyana Rohingyar fuain ókkol honó kúciye military hamot góledde noó, militaryttún borazuri gólaiyóre ducmon banai félaibólla bóli kucíc gorí aiyédde yíanoddó ek dhákottún Mog bagiye Rohingyar fuaindór uore bon nozor di sár, ar dhákottún borazuri militaryr torfóttun military hamot gólaiyóre Mog oddó Rohingyar uore boro fosad ókkol tuli dibolla bóliyoré militaryr torfóttun kucíc yían gorédde dahá zar hoiyóre yó perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Saithui report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemot asé dé Rohingyar gura fuain 5 bosóror nise 1 bosóror uore fuain ókkolottún ehónor thaimor máze diarrhea biyaram ókkol óiyoré aiyédde yíanor fúañtiyana gura fuain ókkol hogorér ar diarrhea yó óiye 3 din foijjonto e torika loi kemot soler hoiyóre yó Kutupalong kemottún Rohingyar horkoti goiye perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana sóiyi torof loiyóre kemor máze gura fuain íine elacó nofadde yíanoddó ar gura fuain ókkol din din fehána ókkol gorát asé, hospital zadde óile sóiyi torof loiyóre dabai ucút nodedde yíanolla bóliyoré kemor gura fuaindór bafma ókkol becá perecanit asé dé yíanoré elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana bout gura fuain ókkol fehána goitté goitté amat óigiyé dé asé hoiyóre yó kemottún perecanir sáte elan gorí aiyédde yíanor fúañtiyana NGO INGO torfóttun diyé dé hospitalor máze sóiyi torofor elac gorí faredde thaimor máze nogorí Rohingyare théli dedde yíanoré dahá zar hoiyóre yó kemottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddó ar kessú saisóijja ókkol hospitalot asé dé ítarar bebáró hóraf gorí aiyé dé yíanoddó manúic ókkolóre respect gorí hotá nohoiyóre gorom hotá Rohingyare hoiyóre aiyédde yíanoré yó kemottún perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé kem report. Arkan raijjor bútore din din refugee ókkol becá-becí boni aiyédde yíanoré Mogor zimmadar uggúar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkanor Aikkef cóoror boro kiyangor máze 10,000-or uore manúic ókkol ehónor thaimor máze hána fina loi boro musibotot asé dé yíanoré perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana military councilor loráir zoriya decítta ókkol begór óiyoré oinno oinno zagar máze sára luwa foredde éçe bútore 20-anor uore farar manúic ókkol musibotot ehónor thaimot Aikkef cóorot asé hoiyóre yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana WFP torfóttun 2 mac foijjonto de honó racon wegera yó nodedde yíanolla bóli boro perecanit asé hoiyóre yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana ehónor thaimor máze taráttun becá modotor zoruri óiyoré foóñiccé gái dé yíanoré yó Western News or máze lekí aiccé dé yó asé. Arkan raijjo Mondu Butirongot asé dé Rohingya ókkol din din hána fina loiyóre becá musibotot asé dé yíanoré Butirong cóorottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddó honó has hamó gorí nofarér. Ehónor thaimot tará dui bela hána háite uddó becá muckilot fori giyói dé yíanoré yó Butirong cóorottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddó Mondu cóoror Rohingya ókkol lorasora gorí nofarér, has ham gorí nofarédde yíanolla bóli Butirong Mondur manúic ókkol becá-becí musibotot asé dé yíanoré yó Arkan Arkanot asé de Rohingyar torfóttun perecanir sáte elan goríyore aiyér. Yián óiye de Western News Arkan State report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehdilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.